ce qu'on dit aux poètes à propos de fleurs. Ainsi, toujours, vers l'azur noir, où tremble la mer des topazes, fonctionneront dans ton soir les lys, ces clistères d'extase. À notre époque de sagou, quand les plantes sont travailleuses, le lys boira les bleus d'égout dans tes proses religieuses. Le lys de Monsieur de Carderel, le sonnet de 1830, le lys qu'on donne aux ménestrels, avec l'œillet et l'amarante. Des lys, on n'en voit pas. Et dans ton verre, tel que les manches, des pêcheresses au doux pas, toujours frissonnent ces fleurs blanches. Toujours, cher, quand tu prends un bain, ta chemise aux aisselles blondes se gonfle aux brises du matin sur le myosotis immonde. L'amour ne passe à tes octrois que les lilas au balançoire et les violettes du bois, crachats sucrés des nymphes noires. Oh poète, quand vous auriez les roses soufflées, rouges sur tige de laurier et de 1000 octaves enflées. Quand Banville en ferait neiger, sanguinolente, tournoyante, pochant l'œil fou de l'étranger, aux lectures mâles bienveillantes, de vos forêts, de vos prés, au très paisible photographe, la flore est diverse à peu près, comme des bouchons de carafe. Toujours les végétaux français, hargneux, phtisiques, ridicules, où le ventre du chien basset navigue en paix au crépuscule. Toujours, après d'affreux dessins, de lotus bleu ou déliante, estampe rose, sujet saint pour de jeunes communiantes. L'ode d'Asoka cadre avec le strophe en fenêtre de Light et de lourds papillons d'éclat fiantent sur la pâquerette. Vieille verdure, vieux galon, aux croquignoles végétales, fleurs fantasques des vieux salons, aux hannetons, pas au crotal, ces poupards végétaux en pleurs, que Granville eût mis en lisière, et qu'à l'éther de couleur, de méchants astres visières. Ouais, aux bavures de pipeaux, font de précieuses glucoses, tas de fruits dans de vieux chapeaux, lys, Asuka, lilas et roses. Oh blanc chasseur, qui course en bas, à travers le pâtis panique. Ne peux-tu pas, ne dois-tu pas connaître un peu ta botanique? Tu ferais succéder, je crains, aux grillons roux les cantharides, l'or des harios bleu d'airain, bref, aux Norvèges les Florides. Mais, cher, l'art n'est plus, maintenant. C'est la vérité de permettre à l'eucalyptus étonnant
des constricteurs d'un hexamètre. Là, comme si les acajou ne servaient, même en eau Guyane, qu'aux cascades des sapajous, au lourd délire des lianes. En somme, une fleur, romarin, ou lys, vive ou morte, vaut-elle un excrément d'oiseau marin? Vaut-elle un seul pleur de chandelle? Et j'ai dit ce que je voulais. Toi, même assis là-bas, dans une cabane de bambou, volet clos, tenture de perce brune, tu torcherais des floraisons, signes d'oies extravagantes. Poète, ce sont des raisons, non moins risibles qu'arrogantes. Dis, non les pampas printaniers, nord d'épouvantable révolte, mais les tabacs, les cotonniers, dis les exotiques récoltes. Dis, front blanc que Phébus Tana, de combien de dollars se rente Pedro Velasquez, Habana, Incag la mer de Sorrente. Où vont les signes par milliers, que tes strophes soient des réclames, pour la bâtie des mangliers, fouiller des hydres et des lames, ton quatrain plonge au bois sanglant, et revient à proposer aux hommes divers sujets de sucre blanc, de pectoraire et de gomme. Sachons par toi si les blondeurs des pics neigeux vers les tropiques sont ou des insectes pondeurs ou des lichens microscopiques. Trouve, ô chasseur, nous le voulons, quelques garances parfumées, que la nature en pantalon fasse éclore pour nos armées. Trouve, aux abords du bois qui dort, les fleurs, pareilles à des mufles, d'où bavent des pommades d'or sur les cheveux sombres des buffles. Trouve, au prix fou ou sur le bleu, tremble l'argent des pubescences, des calices pleins d'œufs de feu qui cuisent parmi les essences. Trouve des chardons cotonneux, tondissant nos yeux de braise, travaille à filer les nœuds. Trouve des fleurs qui soient des chaises. Ouais, trouve au cœur des noirs filons des fleurs presque pierres, fameuses, qui vers leurs durs ovaires blonds aient des amygdales gemeuses. Serre-nous, ô farceur, tu le peux, sur un plat de vermeil splendide, des ragoûts de lys sirupeux, mordant nos cuillères alphinides. Quelqu'un dira le grand amour, voleur des sombres indulgences. Mais ni Renan, ni le chat-mûr n'ont vu les bleutires immenses. Toi, fais jouer dans nos torpeurs, par les parfums les hystéries. Exalte-nous vers les candeurs, plus candides que les maris. Commerçant, colon, médium, ta rime sourdra, rose ou blanche, comme un rayon de sodium, comme un caoutchouc qui s'épanche. Tes noirs poèmes, jongleurs, blancs, verts et rouges dioptriques, que s'évadent d'étranges fleurs
et des papillons électriques. Voilà, c'est le siècle d'enfer, et les poteaux télégraphiques font tourner, lire au champ de fer, des omoplates magnifiques. Surtout, rime une version sur le mal des pommes de terre, et, pour la composition, de poèmes pleins de mystères, qu'on doive lire de Tréguier, à part à Mirabeau, rachète des tombes de Monsieur Figuier, illustrés, chez Monsieur Hachette.